Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada para sahabat semua, teman-teman semua, dimanapun Anda berada. Untuk saat ini saya ada di Jalan Thariq Sabiin, yaitu di Jalan 970 kalau kata orang Saudi. Nah, ini jalannya sekarang. Tapi sebelum lanjut, jangan lupa ke depan jalan masih di sana. Oke, sini dong jalannya. Bisa masuk langsung semua gitu, satu-satu. Jadi ngantri gitu. Jadi sebelum antrian masuk, jadi di tes di itu dulu, di apa namanya? Dicek panas enggaknya itu. Takutnya ada corona. Kadang itu yang mau ngirim uang kirim segera biar nggak cepet turun lagi. Oke, yang punya uang
Oke, demikian dari saya. Jangan lupa klik tombol subscribe dan tombol loncengnya biar dapat notifikasi video terbaru dari saya. Oke, sekian dari saya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.